Ola, eu son Melina López e isto é Diálogos Vacan, unha iniciativa que promove a fundación encargada de difundir o legado de José Vázquez Cereijo e que busca retomar a práctica da tertulia baixo este formato máis actualizado como é o do videopodcast, ofrecéndolles cada 15 días unha nova entrega na que falamos arredor dun tema relacionado co eixe vertebrador destes diálogos, que é o Lugo do futuro. Hoxe imos facer máis realidade ca nunca esa idea de falar do Lugo do futuro, xa que logo a nosa conversa pivotará arredor do Lugo 100.000 habitantes. Unha realidade recente que conleva certas consecuencias de cara a ese Lugo do futuro que estamos a debuxar nestes diálogos VACAM. Para iso contamos con tres convidados que de seguido lles presento. Temos dunha banda a Ana Traseira, que é enxeñeira, docente e, dende o ano 2018, actual directora do centro da UNED asociado en Lugo. Benvida, Ana, moitas grazas por estar aquí. Pois un placer, moitas grazas. Grazas. A continuación preséntolles a José Manuel Novo Rodríguez, que é abogado e que para os nosos seguidores xa será unha cara coñecida porque é repetidor destes diálogos e estamos encantados de que así sexa. Grazas por estar aquí, José Boas Manuel. tardes, eu tamén estou encantado. Grazas. E, finalmente, preséntolles a Paco Rivera Cela, xornalista ben recoñecido na nosa cidade pola súa prolongada traxectoria en diversos medios de comunicación e que actualmente podemos seguir nas súas colaboracións, por exemplo, co xornal El Progreso. Benvido, Paco. Hola, un saludo. Moitas grazas por estaren aquí aos tres. Se me permitides, podemos introducir o tema aportando algúns datos. No ano 2025, en xaneiro de 2025, o INE, o Instituto Nacional de Estadística, publicou que Lugo tiña acadado esa cifra de 100.000 habitantes, Lugo cidade. En 2019, xa un pouquiño máis atrás, Rubén Arroxo, o actual tenente da alcaldía do Concello de Lugo, afirmaba que por ese momento Lugo estaba a 600 persoas de chegar á cifra 100.000. Podemos dicir, polo tanto, que 7 anos despois de todo isto, firmemente xa estamos nesa cifra. E Lugo conta con máis de 100.000 personas censadas na cidade. Por que eso é importante? Por que é un dato relevante? Permite acceder á cidade a certas posibilidades novas. Entón, se me permitides que comecemos preguntando se fixo Lugo o necesario para acadar esa cifra, se houbo vontades para acadalas, ou digamos que chegou Lugo a esa cifra de 100.000 habitantes porque tiña que chegar tarde ou temprano. Comezamos na orde que prefirades e podedes interrumpirvos, así que Ana, se queres, ou Paco. Primeiro. Bueno, pois moitas grazas. Eu pola miña parte, eu considero que tamén un pouco a evolución lóxica porque estamos vindo nun momento de crecemento demográfico e tamén temos un pouco ao vaciamento das zonas rurais cara ás cidades, cada vez pois están máis pobos abandonados na nosa provincia e sabemos que nun futuro pois a maioría da población, a meirande parte da poboación vai vivir nas cidades. E eu creo que isto tamén é unha consecuencia lóxica de esta tendencia que temos pois non só en Lugo, senón a nivel mundial e en todas partes. E, bueno, pois eu creo que tampouco fixemos méritos excesivos, aínda que sí que creo que Lugo é unha cidade moi interesante para vivir, posto que, bueno, pois é unha cidade moi tranquila, donde temos, pois ao mellor para algunhas persoas demasiado tranquila, pero bueno, tamén adolecemos ou carecemos de certas cousas ou de que son moi importantes, como unhas infraestructuras de comunicación pois debidamente axeitadas, porque eu moitas veces digo que en Lugo solo hai dúas estacións, o inverno é a do tren, hasta o momento a do tren que hasta tampouco é que houbera moito, no? E agora, pois parece ser que vamos a ter a do tren, pero trens creo que de momento moitos non hai. Entón, bueno, pois aí tamén temos moitos deberes que facer en materia de infraestructuras e mellora de comunicación. Sí, José Bueno, Manuel. Eu penso que sendo así obxectivos ao meu xeito de ver, polo menos, a min dá a impresión de que é un fenómeno de emigración, sustancialmente, non? O cal tamén é unha cousa que ten que ser valorada, porque cada vez que saes, especialmente por esta zona da Milagrosa, a Avenida da Coruña, toda esta zona, é sorprendente. Es, de algún xeito, si falamos de cultura, xente que ven cunhas capacidades económicas. moi restrinxidas, terá unhas ambientes os que señan da súa orixe, o tipo de cultura, o tipo de espacemento público, etcétera, etcétera, que de algún xeito lles pareza máis axeitado, pero tamén hai que pensar neso, non? Eu creo que hai moitas instalacións hoxe en día en calquera cidade, porque as administracións públicas aumentaron de tal xeito que a veces sorprende a cantidade de edificios que teñen unha ocupación ou algún tipo de destiño máis ou menos limitado, non? Estuve paseando por aí, atopei outro día, estaba o Instituto de Vivenda solo, ahora resulta que a consellería correspondente. Teóricamente todo isto tiña que estar no multiusos, había espacio no multiusos, etcétera, etcétera. Todo aquilo que se quixo facer se desfixo de algún xeito. E eu non o critico, entendo de que efectivamente iso pode ocurrir, pero se hai tanto espacio público de instalacións e de dotacións, de algún xeito había que ir pensando en integrar a esa xente nese tipo de espacio, de algún xeito, non? Que despois eso dá pulo para outra serie de cuestións, eu estou convencido. E unha das cousas que parece episódica e non o é, é o tema do hospital. Outro día, por unha circunstancia, tuve que estar alí e atopeime cun compañeiro de Monterroso e o que dicía que estando 20 minutos, eso está xa perfectamente calculado, quere dicir, eles eran de Monterroso e viñan con absoluta naturalidade. Por tanto, saber que tamén temos espazos como ese, na sanidade pública, do hospital, que xenera de algún xeito unha especie de radio movimento de actuación, e tamén iso é importante. Por tanto, chegar aos 100.000 habitantes, chegar con esas instalacións e as que se pode falar ampliamente, hai moitas máis, tanto culturais como deportivas, eu creo que eso permite moitas cousas. Pero hai que empezar a pensar naqueles que fixeron posible chegar aos 100.000 habitantes, os emigrantes. Habría que saber de esos 100.000 habitantes la cantidad de ellos que ha aportado la sociedad lucense. Yo estoy viendo desde hace relativamente poco, repasando las informaciones del diario El Progreso de los años 40, 50 y 60. Y, por ejemplo, si se mira eso que se daba antes, estado demográfico, algo así, hablaba de bodas. Y hoy, de casualidad, y no me acuerdo de qué año, había habido 2.500 bodas en la provincia de Lugo. Pero es que los nacimientos eran, bueno, solo hay que ver las familias, el entorno. O sea, tú miras la cantidad de amigos que tienes de tu edad, los hijos que tienen, los amigos de tu padre, los hijos que tuvieron, los hijos que tienen tus hijos o mis hijos, y los hijos que tienen ya los hijos los nietos y los bisnietos. Entonces, ese aumento de la población ha venido dado fundamentalmente, tú lo decías, por la gente de la emigración y normalmente de la emigración extranjera o de la Comunidad Económica Europea, pero ni siquiera de la emigración, entre comillas, que se producía antes de la gente de otras regiones que se venía a vivir a Lugo. Yo le decía ahora a Novo, viniendo andando, la cantidad de funcionarios que venían, pues no sé, yo recuerdo en el ayuntamiento a secretarios que eran andaluces, en la delegación de Información y Turismo a delegados que eran de Madrid, que eran de Barcelona, que eran de Segovia, y así sucesivamente. Ahora mismo ese tipo de incorporaciones no se produce, solo hay que mirar el entorno y ver que todos somos prácticamente del mismo sitio o todo lo más de 100 kilómetros a la redonda, que está muy bien, que hemos conseguido trabajo en los sitios donde hemos nacido, pero también hay otra cosa que no tenemos en cuenta. ¿Dónde han ido nuestros hijos? Sí. Y yo, mis hijos y un montón de hijos de amigos míos se han ido y no han vuelto. Y claro, ¿qué se va? ¿Y qué viene? O sea, ¿qué compensación hay, no tan solo en el número, sino en la capacidad de integrarse en la sociedad, en la cultura, en el mundo laboral y después el tipo de talento? O sea, si se van médicos, si se van abogados, si se van ingenieros, y resulta que los que vienen. vienen a otra cosa, la verdad es que es para estar preocupados. Lo cual no quiere decir que yo esté en contra de que venga mucha gente de fuera, porque también hace falta. Pero había que tener una especie de ten con ten, una balanza en la que no se fuera, no viniera por un sitio lo que se va por otro. Sí, é verdade que costa moito formar a xente, que estamos facendo unha gran inversión. Por iso todo isto da retención de talento é superimportante. Eu, bueno, coñezo casos agora, por exemplo, de persoas que estaban investigando en Madrid con unhas carreiras investigadoras moi potentes que conseguiron retornar a Galicia e eu creo que isto hai que incentivalo e valoralo. Pero tienen que querer, ¿eh? Que es que hay mucha gente que Bueno, ya no quiere, claro. porque las oportunidades laborales y económicas que encuentran en esos sitios son infinitamente superiores a las que encuentran aquí. Sí, o que pasa que a veces non todo ten que pesar igual na balanza. Eu cando rematei, ao pouco de rematar a carreira, facer un máster, a min pois queríanme contratar unha empresa francesa, estaba moi interesada e pagábanme moi ben, pero eu valoro moito a miña terra, valoro Claro. moito a miña familia e digo, bueno, pois ao mellor se podo encontrar unha cousa na que gane menos, pero que este preto da miña familia, pois da miña terra, do que me gusta, pois ao mellor me compensa máis que irme a Madrid e vivir máis estresada. Eu, por exemplo, antes sí que íbamos moito por temas laborais, agora pois cada vez menos, utilizamos máis o sistema de videoconferencia, webconferencia, etcétera, e eu actividades pois tipo o doctorados honoris causa ou estas cousas non adoito ir porque ao final suponme perder, polo que decía das comunicacións, un día de traballo, cousa que eu non me podo permitir, pero a min unha gran cidade pois agóbiame. Eu gústame vivir pegada ao campo, pegada ao río, gústame o clima galego, gústame que chova, aínda que chova tanto como hoxe estemos todos ao mellor máis enfadados. Entonces, bueno, pois é que claro, hai que poñer na balanza que é o que realmente che interesa, o que Eu diría que chegar a ese tipo de conclusión é un tema, non é por botarte un piropo, non? De madurez, non? Eu a min dá a impresión de que existe unha cultura crecente, ademais perfectamente identificable, de postureo, de todo o que é o escaparate, todo o que é a pretensión de que... E eu creo que esas cousas, de algún xeito, teñen o seu límite. Eu xa fai tempo falei aquí, o caso paradigmático deste tipo de situación é os Estados Unidos. Todos os anos ingresan 58.000 millóns de dólares da xente que vai a facer alí estudios. Entón, eu non vou despreciar a gran capacidade de investigación científica dos Estados Unidos. O que non pode ser pensar que materialmente con ese tipo de deriva vas a enaltecer ou vas a darlle pulo ao que tes aquí. Si ti miras o que fai a xente, tes que o 80% da xente dunha autonomía quédase nesa autonomía. E iso é unha cousa, despois podes ter outro tipo de orientación. Si a vida é por outro carreiro, non discuto nada. Os emigrantes é o caso máis claro, non? Teñen que vir aquí, sí ou sí, porque teñen necesidades económicas. Pero ter esa convicción, que de algún xeito tamén explico o que comentabas ti. Hoxe, un andaluz non ten ningunha gana de ir a outro lado porque atópase moi ben no que é o seu. No seu. Ademais, ten a afirmación polas autonomías do seu. E iso hai que telo, pa meu xeito Sí, de ver, asumido. Asumido. Sí, sí. Entón, a partir de aí, tamén ese tipo de expectativa de chegar a certo nivel, si poñamos por caso, dado que hai moitas necesidades de atención dos ancianos, da sanidade, etcétera, etcétera. Si medrase, por exemplo, o grupo de enfermeiros, xa eso, unha titulación media, que xa é media alta, explicaría unha capacidade de cultura, de relacións, de crecemento do propio Lugo. E como eso, moitos exemplos máis. Non hai que pensar naquilo de, bueno, ten unha empresa pioneira. Eso, pa discutir cos chinos que sacan 5 millóns de enxeñeiros todos os anos, eu non vou a discutir. Hai xente que se, en recordo yo de Pujol, falando unhas cousas, eu non concebía, pero ti estás a ver o que acontece en China, é que non te enteras do que estaba acontecendo. Pois falaba todavía dese tipo de cousas que a mi xeito de ver é unha imaginación xa. Pode haber casos concretos, eh? Non desprezo a naide, porque ademais en Cataluña, en moitos sitios, hai xente tremendamente punteira, non? Pero eso é unha cousa e outra cousa é pensar que o resto pois é unha cousa miúda, non? Eu eso non o concibo, non? Pensades polo que estou escoitando, non? E polo que están escoitando os nosos seguidores, que é un reto xestionar e planificar eses servizos e esas oportunidades que pode brindar a cidade chegado a este punto, vamos decir así. Es que en Lugo está pasando también algo muy raro que puede destruir algo de lo que nos puede proporcionar riqueza y proyección. Se está destruyendo totalmente el centro. El otro día oí o leí, no me acuerdo, pero es lo mismo, hablar de las ciudades donuts, que se quedan vacías en el centro y se van a la periferia. Lugo es clavado eso, con la diferencia de que los sitios que se van a la periferia están absolutamente distantes. Quiero decir que yo antes quería ir a la policía municipal porque había perdido las llaves y había allí un servicio donde se depositaban y necesariamente tengo que tener coche, tengo que coger coche porque la policía municipal creo que está en San Fiz, ¿no? Sí, Sí. Bien. Está en San Fiz. Pero si quiero ir a Lula, tengo que ir allá. Si quiero ir a la Policía Nacional, ahora todavía está en la Chantada, en la calle En la Chantada. Chantada. En la calle Chantada. Ujú. Pero dentro de poco, sabe Dios a dónde va a estar. O sea, nos están distanciando todo. ¿Y qué trae como consecuencia eso? Que en Lugo se queda para el ayuntamiento, la diputación, algunos bancos y unos comercios, pero es patético ver cómo está quedando Lugo, las calles llenas de letreros, se vende, se traspasa, cerrado por... ¿Cómo es posible que haya más ambiente en un restaurante o en un figón, una casa de comidas o en una taberna de un miércoles aquí en La Milagrosa que en el centro de Lugo? Claro. O que haya gente que vaya a cenar, eso lo tengo yo porque soy uno de los que lo hacen, a 14 kilómetros de Lugo, que vas a restaurantes, que no viene el caso dar los nombres, pero os los puedo dar después, que están llenos por las noches. Y en Lugo hay restaurantes que no abren hasta el jueves y algunos hasta el viernes por la noche, porque no tienen a nadie. ¿Eso por qué es? Porque no hay aquí movimiento. O sea, el centro, yo no sé ahora cómo está, pero hasta hace relativamente poco, dentro de murallas vivían 3.000 personas. Por cierto, la mayoría seguramente pasando de los 70 años. Gentes que viven en pisos antiguos y que no están para ir de discoteca ni a tomar copas a las 2 de la mañana. Yo recuerdo, porque soy mayor o muy mayor, el ambiente que había en el Lugo nocturno en los años 70 y en los 80, donde salías por la noche y el Cantón Bar estaba lleno y el centro estaba lleno y el círculo estaba lleno de tertulias y tal. Vete ahora. Bueno, algunos ya no existen, ¿no? Uh -huh. Sí, Claro. pero date cuenta de que si non hai, pasando galego, si non hai presión para que a xente rehabilite ou poña de arrendamento, as circunstancias sabemos cales son, as súas casas, pois evidentemente vas a ter difícil que o centro de Lugo atope xente que viva no centro de Lugo. Y yo dudo de que sea exactamente eso, porque en cuanto a locales te voy a dar un dato con nombres y apellidos. En las galerías que hay al lado del ayuntamiento, en la línea del círculo, aquellas nuevas que tienen salida en el campo Castillo, hasta hace no mucho había locales a 250 euros y estaban vacíos. Xa, pero xa sabes o que está a acontecer. Si tú estás con Amazon, que te pon todo na casa, e materialmente os precios van dun xeito que é incomprensible, é unha das cuestións que tiñan que pensar, porque non discuto que teñan dereito a facer o negocio mundial, pero o negocio local arrasan con el. Esa é unha segunda parte. É unha Pero falaba do tema da xente que vive, non, non da xente que ten alí o local. Ah, ya. Isto contigo, eh? Eso teño moi claro, que si non tes esa capacidade de poñer no mercado os locais con xente que esteña nos locais e ves que cada vez pechan máis locais, etcétera, ao final a cidade é incluso inhóspita. Sí, sí, pero es muy triste. Bueno, yo te voy a decir una cosa. A mí me deprime hoy el centro de Lugo. Y no soy una persona depresiva, todo lo contrario. Pero yo vengo algunos días por aquí y además incluso veo a la gente. Triste. O sea, ves caras de... Es que yo recuerdo un Lugo que no es este. Que non é Y este. recuerdo una É que non sociedad te atopas lucense. comigo, Paco, que eu sempre vou sorrindo. Sí, no, pero bueno, yo creo que me entendéis todos. Que sí, home, que sí, unha chanza. Incluso el mundo de público, o sea, yo recuerdo etapas en que localizabas a la mitad de la corporación municipal, incluido el alcalde, tomando los vinos en la calle Doctor Castro o en la calle de la Cruz o en la Rúa Nueva. Pero vamos, era habitual. Claro, ha pasado mucho, pero yo hablo de lo que sé. Ramiro Rueda, cuando era alcalde de Lugo, por los 50, ya sé que me voy muy lejos, pero iba todos los días con su secretario, que era Palacios, a tomar los vinos, con lo cual tenía un segundo despacho. El, Oficial. de Landa o del Cinco Que tamén. Eso lo he visto yo, ¿eh? O sea, porque soy mayor. Eu considero que, bueno, que tamén cando se nos dan oportunidades tamén as collemos e tamén as disfrutamos. Eso hai que ver os éxitos dos tardeos de Noiteboa e de fin de ano. Eu creo que ao mellor se apuntamos máis pola moda esa do tardeo, empezamos a, pois, traballar por ese Pero tipo de el tardeo lo había antes también. Es que parece que es un descubrimiento de ahora. No, pero hai moito tempo que non o hai, hai que recuperalo. Lo que pasa, Ana, que antes había mañaneo, había café, había tardeo y había... En serio, ¿eh? ¿Dónde estaba eu? Pues claro, pues bueno, de una generación, de otra manera de ser. Yo veo en Lugo que cuando hay fiesta los viernes por la noche, por la mañana, el sábado está desierto. Y yo, cuando había, yo y los de mi generación y de otras posteriores, o sea, a mí salíamos el viernes por la noche, nos acostábamos a las 6 de la mañana o a las 5 y todo lo más tardar el sábado a las 12 ya estábamos Ya había ahí. otra Y ahora eso no se contempla. De aperitivo, ¿no? Claro, claro. Lo que fuera. O que caese. Bueno, no, queda claro que é sí, un reto xestionar Total, todo esto, non? Un total. reto dende todo tipo de institucións públicas, privadas e tamén da sociedade Sí, sociedade. no caso de Lugo, pois eu creo que unha das cousas que nos fixo moito dano foi a desaparición de Zara no centro. Sí. Eu eso creo que sí que levou consigo pois moitos máis negocios arrastrados que ao mellor pois eso levou a máis xente a ir a comprar ao centro comercial. Eu pola miña parte, eu direi que non ten o mesmo encanto comprar no centro comercial, aínda que non te molles, que comprar no centro de Lugo e que te atendan pois de outra maneira, con xente pois ao mellor dun xeito máis persoal. Pero é verdade que ten razón Paco, temos un montón de locais vacíos e é unha mágoa. E bueno, eu eso de apostar, que non é un descubrimento, pero é un redescubrimento, non? É volver a traer pois algo como eso dos tardeos que eu creo que está funcionando moi ben e que a xente dunha idade así, 40, 50, tal, pois se suma e de 30 e bueno, pois dá bo resultado e que a xente pois parece que se vai animando, que podería ser unha idea que poderíamos retomar. Que vamos a facer con tantos locais? Pois non o sei, porque ao final, pois como dice Paco, vamos a ter Lugo Disneylandia, como se están convertindo moitas Outras cidades, que a min dáme moita pena. Que pensades que poderían facerse tanto dende o ámbito privado como público para facer esa cidade máis atractiva de cara pois a posibles inversores ou a rehabilitar ou poñer un pouco máis en marcha no plano turístico a cidade? Bueno, eu creo que turísticamente sí que é unha cidade atractiva e estamos vendo que últimamente cada vez hai máis xente. Eu antes era bastante estrano atoparte pois en determinadas épocas mogollón de grupos como hai ahora, pois diante do concello, con la señora ou con el señor con el paraguas, no? O guía correspondente, e bueno, e todos por aí percorrendo e bueno, eso eu creo que aí hai máis xente. Yo tengo la buena costumbre de, en cuanto veo un grupo de turistas, me acerco, Preguntas. los saludo y les pregunto de dónde vienen, por qué vienen a Lugo y cuánto tiempo van a estar aquí. Y la inmensa mayoría, claro, va mucha gente a Santiago y pasa por Lugo, pero la inmensa mayoría viene horas. He visto cosas tan divertidas como gente que le habían traído, que después al su delegado del gobierno se lo dije que tenía que meterse en eso, organizado por el Imserso, y los llevaban a comer a Fonsagrada. Y yo les dije, pero van a no, no, vamos a comer allí. A mí aquello me olió a chamusquina. Home, no. ¿Eh? Porque unos señores que venían a Lugo a estar 2 o 3 horas van a comer a Fonsagrada. Además, gente mayor, porque suele ser del Imserso, Una por paliza. aquellas curvas y tal. Sí, sí. Entonces, Aquí a la gente se la sujeta poco todavía. Y luego a Lugo le sobran motivos, encantos sí, para tener a la gente. Mira, si hay tiempo cuento una anécdota que ya la he contado muchas veces en otros sitios y encaja aquí muy bien. Hace unos, bueno, ya hace, pero bueno, no nos remontamos a los 90, sería en el 2010 o por ahí. Me llamó un amigo de Vigo que quería organizar una excursión con gente de Vigo 3 días por la provincia de Lugo, y los días los dividía. Un día en la Mariña, un día en la montaña y un día en la ciudad, con el centro de operaciones en Villalba, en el parador de Villalba. 50 personas. Entre esas 50 personas, para daros una idea, estaban los herederos de la famosa casa Bacardí, estaban los empresarios Los Regojo, que en una etapa ya larga tenían textiles en Vigo y ahora están en Portugal. Bueno, era gente toda de muchísimo nivel. Estuvieron aquí súper encantados. Bien, los Regojo, el que venía de los Regojo, que tiene una empresa de productos náuticos que se llama Amura, me llama a los 2 meses y me dice: Paco, mira, que es que resulta que hago las bodas de oro y quiero invitar a mis hijos a hacer algo especial y voy a repetir lo que nos organizó Luis. Voy a ir un día a la Mariña de Lugo, voy a ir a la montaña y voy a ir a la ciudad de Vigo, este señor, ¿eh? Porque me gustó muchísimo. Oye, ¿tú te puedes preocupar de hacerlo de Lugo como se lo hiciste? Le dije, hombre, sí, una visita al círculo, que vino el alcalde, por cierto, a saludarlos, o una visita al museo, bueno, lo de siempre, ¿no? La comida en el mesón de Alberto, etcétera, etcétera. Vinieron 50 personas, que eran hijos y nietos. Entre ellos, bueno, tenía 12 hijos el señor. Carai. Se hicieron una foto delante del obispado y estuvieron 3 días aquí gastando dinero. Y se fueron encantados, como se va el 99% de la gente que viene aquí, porque yo a esos que paro y les pregunto, pero qué bonito, pues no esperábamos esto, pues qué bien se come, pues el museo qué variado es, qué entretenido, me decían, Correcto. No tiene nada especialmente relevante, pero se pasa muy bien el rato en él. Hai que aprovecharlo e eu creo que nos aprovecha, eh? Eu como embaixadora, que eu son moi pro Lugo e sempre moi defendo Lugo, estou de acordo con Paco en que a xente que vén a Lugo queda encantada. Eu o ano pasado tiven a sorte de organizar aquí en Lugo a xuntanza ao Campus Noroeste. A UNED pois pertence a de Lugo, pertence a ese campus que está integrada por Galicia, Asturias, Castela León completo e Extremadura. Viñeron todas as xuntas directivas de todos os centros dese territorio. Quedaron fascinados polo que fixemos, polas actividades que lles programei, por as comodidades do centro, a reserva a biosfera maravillosa onde estamos pois ubicados, que non pode ser mellor ubicación. E, bueno, a verdade é que... Entre outras cosas, e perdona que estou interviniendo No, mucho, por Dios, Paco. porque se esperan algo peor. O sea, la referencia es peor. Pode ser. O sea, la gente, aparte de que le gusta, es que creía que venía a un sitio que no era esto. Y entonces es doble la satisfacción, porque está bien y porque está mucho mejor de lo que esperaba. Logo comeron de maravilla, quedaron todos fascinados, encantados. Logo organizamos outro ano a reunión nacional de directores de toda España, de todos os centros da UNED, 63 centros, coas súas xuntas directivas, e tamén foi unha experiencia fascinante, quedaron todos contentísimos con todo o equipo reitoral e logo, aparte, todos os anos teño a sorte de que durante 5 semanas ao ano teño tres profesores de Madrid ou profesoras que veñen examinar e teñen que pasar aquí unha semana obligatoriamente examinando. De feito, hoxe están examinando, teño xente examinando no centro, hoxe foi un pouco complicado. Pero realmente sí que moitos volven, que é o curioso. Sí, y lo recomiendan. Sí, bueno, algúns dicen que non se pode dicir na sede central que está tamén Lugo, porque logo lles quitan o sitio. A competencia. Eu ainda diría unha cousa, Sí. comentando antes co tema da migración, eu xa teño falado en ocasións, cando estuve aquí invitado, e ao meu criterio sempre o defendo, que había de algún xeito que facer posible que a xente poda ter unha vivenda en condicións habitables e boas, pero por unhos cartos moito máis baratos do que está hoxe en día no mercado. E iso só se consigue a través dunha presión sobre aqueles que teñen pisos pechados e que non fan nada con eles. Por poñerte un exemplo, Vas pola rúa Ourense, colles á esquerda pola ronda da Muralla e alí dúas edificacións que teñen os pisos desde o que eu recordo 30 ou 40 anos pechados. Eso é inaceptable. Entón, si ti o que fas é que a xente que ten que vir, porque ten necesidades económicas e ten que buscar un lugar donde facer a súa vida, o seu traballo, ese requisito o ten dun xeito moito máis atractivo, sobre os 100.000 de que falamos, aumentas nun plazo máis ou menos prudencial outros 10.000. E todo empeza a mudar. E dígoche unha anécdota porque creo que ese tipo de espazo funciona, as razóns había que estudialas porque non é fácil atopar sitios como ese. A Praza Campo Castelo. A Praza Campo Castelo é alí un reconchiño, ten unhas atraccións por rapaces, aquilo está sempre sí, a tope. Sí. Si ti conqueriras que os emigrantes que teñen efectivamente pois outras disposicións de lugares de vivir, tuveran un espacio tan acolledor como aquel, somente por eso xa tiñan un destino prefixado e xa hai focos, por así decirlo, de alegría, de de hospitalidade, de socialización. E iso que eu boto en falla, porque efectivamente os emigrantes, antes ou despois, os seus fillos a través do colexio van a aterrizar cos demais. Pero, mentras tanto, e incluso a xente que vén e que ao mellor, polas razóns que seña, non ten o apoio suficiente e tense que volver ao seu país ou ten que ir a outro lado, non? Entón, eu creo que eso, dado que son os emigrantes os que nos deron ese pase por enriba dos 100.000, focalizar nunha política hacia eles, a meu xeito de ver, podía funcionar, pero é unha idea, non? Aquí hai dos sitios de concentración, que uno es este barrio, La Milagrosa, y otro es Garabolos. Sí. En Garabolos vas y es como si estuvieras en Sudamérica. Bueno, yo no, no lo digo porque no tengo esa experiencia, pero toda la gente... Y hay una especie de planificación ya de la gente que viene a irse a esos sitios, porque de alguna manera se sienten... Hay otros que escapan, ¿eh? Yo conozco gente, Sí, también. Sí, claro. concretamente una persona que trato mucho, que es emigrante, y le recomendé, dije, mira, ahí puedes encontrar, porque además los pisos están baratos por ahí, se están vendiendo pisos, me consta, a 70 y 80 mil euros, evidentemente, daquela maneira, ¿no? Pero allá, en Garabolos. En Garabolos. Non en el centro de Lugo. No, claro, no, hombre, bueno. Claro, es que a eso voy. Eso es como los de Madrid que quieren vivir en el centro Claro. y comprar pisos en el centro por 100.000 euros. Ah, pues mire, no puede ser. Pero a lo mejor en esos sitios donde están esos emigrantes sería donde podría empezar a crearse una especie de centros culturales o de algo, es verdad, sí, sí, pero bueno. Sí, rebasar esa barreira dos 100.000 habitantes para Lugo trae a idea de incluir máis ingresos por parte do Estado. Non é unha axuda de carácter directo neste caso, senón que sería aumentar as posibilidades de optar a certas fondos como poderían ser os europeos, dos que Lugo tirou bastante tempo, non? <laughs> Entón, pregunto, enlazando un pouco co que estades falando, que penso que van por aí os tiros, habería que deseñar, se acaso, unha estratexia, non sei se a priori, porque igual xa non chegamos a priori, pero <laughs> específica para implementar eses fondos dun xeito que logo sexa posible de ver, de que sexa visual o que estamos facendo. Visual e, sobre todo, levar cun obxectivo claro e directo, non? Deseñar e planificar sempre é bo. O sea, sempre é bo pois saber o que queres facer, a donde te dirixes, que pretendes con iso, en que vas a gastar X cartos, porque, home, eu creo que é fundamental. Pero bueno, que por desgracia moitas veces pois temos unha planificación curtoplacista, ou estamos pensando nas seguintes eleccións, ou estamos pensando noutras cousas. Y de cosas que causan un falso impacto, como el edificio ese ecológico que han hecho al lado de Mercadona, que se acabó hace ya no sé cuánto, se han gastado creo que 3 millones de euros, y ahí está. Falas de alí de onde están as termas, non? Sí, sí. Do edificio Ecolóxico. O los carriles bici, que yo lo puedo decir, desde que están estos nuevos que se hicieron terminados, os va a sorprender y os vais a creer que miento. Es verdad que no los frecuento, <laughs> pero en mi coche, en esos 5 o 6 años que llevan abierto, he contado 6 ciclistas en todo el periodo. 6, ¿eh? O sea, sale a un ciclista por año. Es verdad que irán a otra hora, pero caray, también es casualidad que se pongan de acuerdo para no haber ninguno cuando yo paso por allí. Alguna vez me tenían que tocar. Por cierto, que se aboga ahora mismo por la supresión, y yo creo que en el fondo estaría casi todo el mundo de acuerdo, pero hay que decir que es imposible porque en el caso de que se hiciese habría que devolver a la Comunidad Económica Europea el dinero que se invirtió en eso. Por cierto, que hasta en ese grupo de los que no están, está un grupo que antes salía todos los jueves a protestar porque no había carril bici, o que a mí me llamaba mucho la atención. Era un grupo de matrimonios, de gente joven, con niños y tal, y creo que era todos los jueves, paseaban por Lugo. La y oye, me paré, masa crítica, chamábase, Sí, verdad, masa masa crítica que ía cas bicicletas. Sí. Sí, Y sí. me dijo, no, estamos para un carril bici y tal. Bueno, pues esos, ojo, no los vi nunca. No los viste. Ao mellor van, pero non che Ya, coincidiron. ya, Non che oye. coincidiron, no. Sí que van, sí que van, seguen facendo No sabías de ellos, eh. Sí. Antes ou despois tendrán algún tipo de utilidad porque métele ahora a outra gente que se mete en patinete, que se mete en outra serie de cuestiones. Claro, se cadra, Antes ou después se cadra habería que reformular ese carril antes ou bici, ¿no? después funcionarán. Lo que pasa que, claro, también es el ánimo que tenga cada uno y darse cuenta de que también idealizamos las cosas y eso tiene su compromiso. No es lo mismo estar por las llanuras de Holanda que no por las cuestas de Lugo. Y bueno, eso coarta bastante ese tipo de Yo hoy opción. tuve que dejar el coche a un kilómetro de aquí, venir andando, que por cierto diluviaba, ¿no? <laughs> Y es que no hay sitio donde aparcar. Y la supresión de la hora ha sido uno de los errores más graves para el movimiento de la ciudad. Yo personalmente he dejado de entrar en Lugo y de venir a los alrededores de Lugo al no haber hora. Y a mí me ha ocurrido montones de veces de ir con patatas, concretamente lo cuento, a casa de mi hermana que vive en la calle Cedrón del Valle, que yo le llevaba unas patatas estupendas y tenerme que dar la vuelta por no encontrar un sitio donde poder aparcar. aparcar. Y no es cuestión de ir con el saco de patatas por el medio de Lugo. Pues una cosa tan sencilla como la hora que acabas de comentar, puedes tener razón que es parte de esa movilidad Hombre, que necesita Lugo. Sí. Hombre. Eu vou falar dunha cousa que me parece positivo neste caso, Claro. Bueno, pois xa que non vamos a dicir solo cousas negativas, porque é a apertura tanto do seminario como dos aparcamentos dos institutos masculino e femenino e tamén o fogar de Santa María. Creo que eso estivo ben, creo que é unha medida que fixeron tanto a Xunta como o Concello e que de algunha maneira contribúe a que poidamos atopar os que somos de fora, porque eu non son de Lugo cidade, son dun pobo pois a 4 quilómetros de Lugo. Entonces, como non me queda outra que vir en coche, home, podería vir en bicicleta, pero non son eu tan deportista. Entón, pois non me queda outra que vir en coche e a verdade é que, pois, gracias a eses parkings moitas veces, pois libro. Pero es que hai muchísima máis demanda que oferta. Sí. Yo, Aquí, o sea, por exemplo, nesta zona, a oferta é cero, eh? Sí, xa, sí, xa o comprobamos, acabámoslo de comprobar nós nas nosas propias Ah, tú carnes. también viniste en coche. Claro. Bueno, que te dejaste en Segovia? E tamén cheguei tarde. No, no Eroski de aquí ao lado. No, non é unha cuña publicitaria. Sí, pero igual é un nicho de mercado, ¿no? De facer un aparcamento Ah, es que yo no lo privado. sabía, lo vi ahora, que hay Eroski tiene un, yo Pois digo un aparcamiento, yo no Pero lo sabía. despois de dar 20 voltas, Sí, sí. Paco. Yo me quedé en la Fuente dos Ranchos. Jolín. O sea que... Pois eu aparquei moi cerca, pero bueno, xa despois de cando estaba xa cansa de dar voltas, o sea, Claro, que nesta zona mencionades o tema do aparcamento, que é un problema visible e actual a día de hoxe na cidade, na nosa cidade. Igual habería que encauzar por aí certas solucións quero Y dicir. obligar a los constructores a que cuando se hacen casas se hagan aparcamientos. Importante. Porque ahora la tendencia es que la gente deje el coche fuera y al no haber hora, el tío que pilla, Sí, aí queda. hay coches que viven ahí. Sí, Y bueno. despois que la gente ande un poquito, que eso es muy bueno para el corazón. Tamén é bo, sí, Non é moi sacar tanto el positivo. coche. A min gústame moito eso que teñen no HULA nas escaleiras de 2 calorías cada non sei cuantos escalones. O bueno, eso está moi ben. Incentivar un pouco para a Camiñar, mobilidade. vida saudable. A ver, non temos moi bo tempo, pero bueno, algo hai que moverse. Canto de visible pensades que é para a nosa sociedade este novo estatus que podemos acadar con este Lugo 100.000 habitantes? Pensades que hai unha implicación social ou que é un tema que queda como en parte relegado e aínda non se lle dá a importancia que ten? Eu creo que a xente Quizá pareceralle un dato que poderán comentar ou non creo que se valore moito. E incluso é posible que incluso se faláramos desde outra perspectiva, non do censo, senón do número de cartillas sanitarias, é posible que incluso este por enriba dos 100.000 habitantes. Porque Sí. ese é un dato que non se toma en conta, pero que efectivamente é moito máis práctico. Bueno, la cantidad de gente que vive en Lugo y no está censada ni empadronada en Lugo. Claro. O sea, en Lugo hay, en una ocasión, datos procedentes del gobierno, oficiosos, hace unos 10 años calculaban que en Lugo había unos 5.000 sin papeles. Claro. Sí, pero o que é necesario de que todo aquilo que se poda aproveitar para facer algún tipo de servizo público se aproveite. O que non ten sentido é que teñas bens ociosos. Falaba antes das vivendas privadas, falo dos edificios públicos. Si non tes ese tipo de plantexamento, si non abres o que hai á xente, pois xa empezas mal. Que despois, efectivamente, eso conleva certos investimentos económicos. Bueno, pois esa é a segunda parte. A segunda parte. Non se pode ir, e xa estamos a ver que o criterio da xente empeza a recapacitar sobre eso, a unha política de inauguracións. Iso non vai a ningures. Eu acabo de ter que ir hasta Viveiro e hai que ver como están as carreteiras, por exemplo. E iso tamén é un factor de mobilidade, un factor de emprego, un factor de sostenibilidade das cousas. Pensar que vai a vir aquí alguén a darche a varita máxica, eso non existe. No, no. No? Entón, eu creo que eses 100.000 habitantes se poden aproveitar pa pensar en positivo, cousas como dixeche ti, o tema de que vivir, como hai moita xente que vén a vivir a Lugo, que teña ademais expectativa de que Lugo, ademais do lugar de traballo, onde teñen que botar mao de acompañar a un anciano ou estar na restauración ou meterse de peluqueiro, como verás por aquí pola Milagrosa, peluquerías que se surden como hongos, etcétera, etcétera. Eso ten que ter un complemento, unha recepción da cidade, non somente se queres o emigrante que chegou alí, ten que ter espazos propios, e non só os que les podan facer con 4 pesos que podan ter na carteira, non? Sí, pero aquí hay otro problema que es la falta de actividad, de presencia, de ganas de influir de la sociedad civil. Lugo tuvo una sociedad civil con un meneo, una actividad. Estaban en los clubes, estaban en las sociedades, estaban en las empresas, estaban en la calle, polemizaban. A mí me hacía mucha gracia, por ejemplo, aquella peña del Sifán, en donde había gente tan heterogénea como un administrativo de la droguería galaica, un notario, un farmacéutico, y aquellos presumían, y algo de verdad decían, en que ellos, menos al gobernador civil que lo nombraba el gobierno, ellos nombraban a los alcaldes, a los presidentes de la Diputación. Madre mía. No se movía un papel en Lugo sin que ellos influyesen. A lo que se dedicaban fundamentalmente eran unos activistas, unos protestones y unos grandes amigos de la buena mesa. Organizaban unas comidas que yo he visto menús que Pantagruel se queda corto comparando con aquella gente. Pero ahora esa sociedad civil de Lugo ha desaparecido y ha delegado en la política. Pero apareceu outra, eh? ¿Eh? Apareceu outra. A dos burgueses, a da xente que vai a facer reunións nas súas casas, etc. No, ah, pero no tienen esa Home, xa, esa relevancia, capacidade de influencia, de meter las narices en las cosas. Sí. Bueno, a burguesía cambiou tamén. Sí, y el capital muchísimo más, porque los ricos de Lugo, que no sé si eran más o menos ricos que los ricos de Lugo de ahora, pero sin embargo se les notaba no la riqueza solo, sino su presencia y sus ganas de participar en la sociedad. No es el caso ahora aquí, pero en privado lo puedo contar y contar cosas de gente, de empresarios de los años 80 y 90 y de los 70, que hacían muchas cosas aquí, al margen de ganar dinero, que eso me parece muy bien. Pero ahora miramos la gente que tiene dinero y es más, yo ni los veo. Isto cambiou moito. O sea, parece que les dá vergüenza tener dinero. Estamos como máis acomodados e tamén pois miramos máis cara a nós mesmos e menos cara ao próximo e non pensamos tanto en loitar por causas comúns ou cousas Ya, que nos pues, claro. interesan. A min dáme mágoa, eu, por exemplo, casi me considero unha medio activista, no? Porque dende a UNED eu apúntome a todas as causas sociais que hai. Que si hai da Fundación Breogán patrocinar o equipo de As Nais, pois eu patrocino o equipo das Nais. Que si vamos a facer un proxecto coas residencias de anciáns para pois fomentar o envellecemento activo cos avós, pois eu apúntome a ese. Que si queremos facer reciclaxe, educación ambiental, eu estou nos coles facendo educación ambiental. A ver, por sorte ou por desgracia, pois non todo o mundo pois mira cara aos demais, nin pensa tanto nos demais. Eu tampouco me vou botar flores, pero digo que por sorte hai máis xente que se dedica a este tipo de cousas. Pero claro, realmente eu creo que estamos nunha sociedade bastante egoísta e que nos gusta Había un mira, veterinario o noso ombligo. que era de Belorado, de La Rioja, que se llamaba, digo todo, Mariano Vicente, que después de vivir aquí, y se murió con 90 y tantos años en Lugo, me decía, después de analizar la sociedad, me decía: Paco, el estado perfecto de algunos lucenses es la inactividad. Oye, y lo decía desde el corazón, Claro, o sea, no, con un punto de gracia y de tal, pero y es verdad que está la... Sí, eu penso que, bueno, un pouco a sociedade está con esta mirada introspectiva cara a un mesmo e que non coida tanto Pois o outro día decía, creo que foi Elon Musk, no? Que o que é a empatía, que era pois o maior problema que tiña a sociedade occidental. E eu creo que todo o contrario, é a maior virtude que ten a sociedade occidental, o coidar dos demais, o mirar polos demais. Eu creo que non hai nada que me dé máis satisfacción que poder facer algo por outra persoa. Aínda que só seña a hospitalidade, Sí, que te sintas acollido. Correcto. Non fai falla tampouco que sexas un Correcto, activista, non? non tes nin Non que tes ser por que un ser activista, non. pero tratar ben o próximo, eu creo que é o maior progreso da humanidade, a empatía. Entonces, aí discrepo totalmente co Claro, señor Musk. Son visións totalmente contrarias. Claro. Bueno, temos que ir rematando, pero este tema de Lugo 100.000 habitantes de seguro dará para moito, porque alguén mencionou, non sei se fuches ti, Ana, que próximamente teremos ano de eleccións. Neste Lugo 100.000 habitantes pasaremos de 25 concelleiros a 27. Polo tanto, políticamente haberá tamén aí algo que dicir, un cambio. Eu quero agradecervos a vosa presenza, a vosa paciencia tamén polas circunstancias de hoxe, convidarvos a que se hai outra invitación esteades aquí. Aos nosos seguidores decirlles que seguimos na canle de YouTube, que hai que animarse a participar comentando e que este tema de Lugo 100.000 habitantes terá de seguro unha segunda oportunidade. Moitas grazas e ata pronto.